Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, tabuka ma Bibelta sian Heber bindu 11. Mamungka sian ayat 8 jala marhaujungan di ayat 16. Heber 11 ayat 8 ro di 16. Tajaha marganti sorin. Tapaihutihut ma hatana, songon on ma didok. Hinorhon ni haporseaon do mangoloi si Abraham, dung dijou bungkas tu tano sijaloonna bahen teanteanan. Saut do ibana bungkas, so adong diboto sitopotanna. Hinorhon ni haporseaon do ibana, dung ibana marparbagabaga tu ibana, ro di tano na nileban. Uduhudu do ibana rap si Isak dohot si Jakob, donganna panean ni bagabaga na sasada i. Ai dipaimaima do huta na marojahan na hot, na pinandean jala na pinauli ni Debata. Laos hinorhon ni haporseaon do dijangkon si Sara, dohot mangguhon pomparan na ro tu timbo ni umurna, ala hosa ni rohana na marbagabaga. Dibahen i tubu do sian na sasada i, naung mate dohonon, na satorop ni bintang ni langit, na sagodang ni rihit di topi laut, na so dapot bilangan. Di bagasan haporseaon do mate nasida sude, ndang sanga dijalo nasida bagabaga i, sian na dao na na diparhatutu, pangistoran jala paistoran nasida di tano on. Marhitehite pandok nasida sisongon i ditariashon, panjalahi do nasida di parsambuloan. Aut diingot nasida tano naung ditetapkon nasida i, sanga do nasida mulak tusi. Alai na dumenggan do dihalungunhon nasida, i ma na di banua ginjang i. Dibahen i, ndang dihailahon Debata nasida, na olo do Ibana goaron Debata nasida, ai nunga dipauli di nasida sada huta. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Damang dainang, songon pardalanan do ngolunta. Sian pudi nuaeng jala manopot tu tingki na naeng ro. Songon pardalanan ngolunta, ragam ni angka na masa di bagasan ngolunta. Na so hea tasangkapi masa. Na so hea tarencanahon asa boi nian hape i do na masa. Alana sai godang do jolma na laho manopot ganup nasa ari na naeng ro dohot inganan na naeng ro. Alai songon dia ibana di pardalanan ni ngoluna? Ragam do angka na masa ra na so hea dipingkiri, na so hea disangkapi, alai gabe masa. Damang dainang, molo songon i, ise do na manontuhon ngolunta on? Molo tapaihutihut nuaeng, songon dia pardalanan ni ngolu ni sahalak na porsea, na digoari gabe ama ni saluhut na porsea, i ma si Abraham. Tung mansai luar biasa do, boasa gabe didok ibana ama ni angka na porsea. Ate. Ama ni angka na porsea. Ala ndang tuk ni pingkiran ni jolma mangoloi pandok ni Jahowa Debata. Alai molo ibana diulahon do, dihangoluhon do, dioloi do. Borhat ibana didok Tuhan i, sian Ur Kasdim, tu huta manang tu luat na so binotona manang di dia. Ate. Ra molo hita didok songon i, ai tu dia do Tuhan, marhua. Ate, asa binoto angka aha sipatupaon. Alai molo si Abraham, borhat do ibana, bungkas do ibana sian i. Pintor diulahon ibana. Na paduahon, damang dainang, Ndang adong be pingkiran ni nasida na laho patupaon ni Debata sada pinompar muse. Ate. Marsaratus taon ma umur ni si Abraham, mar-97 taonhon ma molo si Sara. Sasintongna molo di hajolmaon, bohana ma boi ibana pasorakhon sada dakdanak? Boha ma muse boi marpinompar ibana sian si Sara? Alai ndada pingkiran ni jolma na so tuk i dipatupa Tuhan i. Alai sian saluhutna hahomion ni Debata dipatupa ibana. Tupa ma, sorang ma si Isak sian si Sara. Anak naung leleng diparbagabaga, anak naung leleng pinaimaimana. Alai na mangihut dia ma muse damang dainang? Nunga songon i lelengna dipaima si Abraham dohot si Sara, basabasa pinomparna sian Tuhan i. Alai ro muse Tuhan i na mandok, ingkon dipelehon ma i. Ingkon dipelehon ma si Isak. Ate. Dipelehon songon dia pamelehononna? Ba songon birubiru na ditogu tu pamotongan, tu pamelean. Songon i ma dipatupa si Isak i. Aha didok si Abraham? Ndang manjua ibana. Alai diulahon ibana do. Diboan ma si Isak tu dolok pamelean i. Alai dia ma na masa? Na sinangkapan ni Debata na laho marnida do songon dia do haporseaon, songon dia do pos ni roha ni si Abraham di Debata. Laos digantihon Jahowa Debata ma si Isak i dohot birubiru naung pinaradena di dolok i. Ndang saut si Isak i dipelehon, laos mangolu do ibana. Laos sian i ma angka pinomparna songon godang ni rihit, songon torop ni bintang di langit. Damang dainang na hinaholongan, molo taboan tu bagasan parngoluonta, ate, dia ma na laho sihangoluhononton songon ojahan di bagasan minggunta on? Nalnal do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana. I do dipeop si Abraham. Umbiaran do ibana tu Jahowa Debata, marimbangkon tu rohana, tu dirina, tu pingkiranna, apalagi tu na asing. Ate. Alana, molo tapingkiri nuaeng ngolunta on, alonta na umborat kan dirinta do. Ndang na asing. Ate. Dirinta sandiri do alonta na umborat. Makana boi do dipatalu si Abraham hadirion ni hajolmaonna. Sabalga ni balga ni holongna tu si Isak. Alai umholong do ibana tu Debata. Boha hita? Sabalga ni balga ni holongna tu dirina. Umbalga do holongta tu Debata? Ate. Saringkot-ringkot ni ganup nasa angka parngoluonta. Umringkot dope hita na mardebata? I ma na pinatudu ni turpuk on tu hita. Dibaritahon on asa marningot ganup nasa jolma. Ia adong do naposo ni Jahowa Debata, na tung na gabe hasolomon ni roha ni Jahowa i, i ma si Abraham. Ate. Makana dipasahat surat on na margoar surat Heber. Dipasahat tu ganup nasa angka na porsea. Dipasahat na porsea di angka halak Jahudi asa marningot nasida disi. Hita pe nuaeng targoar na porsea. Marningot ma hita di ganup nasa parngoluon ni si Abraham i. Songon dia do ibana di na laho satia biar mida Jahowa di bagasan parngoluon. Amang inang, didok nalnal do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana. Dison tarida keberpihakan. Ternyata Allah itu berpihak kepada orang yang takut akan Dia. Ate. Pro tu angka na biar mida Jahowa do Jahowa i. Ndang pro tu parjahat. Ndang pro tu ganup nasa na biar mida portibi. Ndang pro tu ganup nasa angka na mabiar di bagasan parngoluon. Alani aha damang dainang? Na manubuhon hita pe di portibi on, na manjadihon hita jolma Debata do. Jala ingkon salpu ma ganup nasa parngoluonta sian portibi on, ingkon sahat muse tu Debata. Ingkon sahat muse tu Debata. Jadi molo Debata do mulana, ingkon Debata do ujungna. Ala Ibana do nampunasa. Boha ma hita di ganup nasa pardalanan ni ngolunta on? Satia do hita? Tusi do na tatopot, manang gabe adong inganan na asing? Tuhan i disangkapi do, asa sude mulak tu Ibana. Mulak tu Ibana lapatanna sude ganup nasa hita mangolu di inganan na pinatupana i, di las ni roha saleleng-leleng. Damang dainang, ndang sieahan ganup nasa angka hira na saleleng-leleng na hita di portibi on. Ate. Unang gabe stres, unang gabe stop, ala ni na stroke dung stres, mamingkiri ganup nasa na di portibi on. Adong dope na ummarga jala nunga sahat tu hita. Ate. Di ginjang ni habisuhon do haporseaon. Di ginjang ni hamaloon do habisuhon. Berarti parjolo hamaloon i toru. Dung i di ginjang ni hamaloon on habisuhon. Di habisuhon pe nga luar biasa. Di ginjang ni habisuhon on ma haporseaon. Ala haporseaon i songon na oto do. Ndang na oto si Abraham, molo di hajolmaonta ipelehon anakna, nga leleng ipaima i. Ate. Sarupa do i damang dainang. Haporseaonta pe, bah, molo idok jolma, na oto do haroan, na ringgasan marminggu. Na oto do haroan, ingkon ro halak on tu partangiangan. Sian luar adong na mandok songon i amang inang. Ate, nga habis gogo, habis tingki. Ingkon disi marpelean muse ma i. Songon pandok ni Debata nasida ninna. Ate. Ah, na boha do halak an, ijalo partangiangan di jabuna. Ai takonan ma iba mangula angka ulaon niba. Ninna. Damang dainang na hinaholongan. Memang hira na oto do, doshon na oto. Ate. Parnidaan ni portibi on marnida angka na porsea. Alai di ginjang ni habisuhon do haporseaon. Ate. Sarupa ma i songon dakdanak na manjangkit di bona ni hau. Ate. Di pudi ni jabu ma hau on, manjangkit ma dakdanak i. Di tingki na manjangkit on dakdanak on, ro ma natorasna baoa, ibereng ma. Nga adong ulok sian ginjang, nga rade naeng mamargut. Ate. Ro ma amanta on, ala ni holongna tu ianakhonna i. Nak, lompatlah. Molo porsea do anakna on tu natorasna, lompatonna do i. Alai molo so porsea, tunggulah, Pak, ninna. Gabe ulok ma mamargut. Damang dainang. Aha na didok ni Jahowa di bagasan parngoluonta, molo tung pe ndang masuk di akal, ndang masuk di pingkiran amang inang, i ma habalgaonna, i ma hatimboonna, i ma hatimbulon ni haporseaon i. Ate. Antong nang di bagasan ngolunta pe, ingkon marpos ni roha do hita di Tuhan i, i ma haporseaon. Ingkon tapasahat do dirinta saguru di Jahowa Debata. Ternyata, ate, arta na adong di Ur Kasdim, hamoraon ni si Abraham, tading do i sude. Ate, nga luar biasa parngoluonna disi, alai tading do i sude. Alai borhat muse ibana tu inganan na so pinaboa ni Debata di dia. Ate. Alai lobi sian i do hape na dapot ni ibana. Molo tung pe ragam ganup nasa angka hamaolon di pardalanan ni ngoluna dohot di ganup nasa ngoluna i, ndang na gabe i mangambati ibana di na laho biar mida Jahowa. Antong, dia pe na masa di bagasan ngolunta, tongtong ma hita biar mida Jahowa. Ala nalnal do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana. Nalnal lapatanna, disi ma Ibana mamparrohahon pro tu ganup nasa na biar Ibana jala pasupasuonna. Pasahatonna ganup nasa holong ni rohana, ai balga ni rohana ndang hasuhatan amang inang. Tupa ma i di ganup nasa parngoluonta. Molo Debata do na manjadihon hita gabe jolma jala gabe na porsea, Aha na so boi tarpatupa Tuhan i, patupaonna ma. Aha na tarpatupa Tuhan i, na dumenggan na lumehet, i do patupaonna di hita saluhutna. Antong sahat ma ganup nasa pasupasuna di hita saluhutna huria ni Debata. Lam tu ulina, lam tu dengganna haporseaonta, lam tu jonokna, biar mida Jahowa gabe mula ni pasupasu.